Oke, kali ini kita berburu lagi barang seni SUOH. Ayo Pak, mari Pak. Kita lagi berburu punay sama tupai. Belakang hidup. Nah, jatuh tupai kayaknya Pak. Nah, wih. Nah, tak kena Mas. Enggak, orang dia jalan baru tak tembak. Itu namanya bekas sampean. Ini tuh, nah tuh satu lagi tuh, ada dua tuh, satunya atas. Oke, kali ini kita ngambil hasil buruan bareng polsak. Kena Mas. Mana Pak tadi Pak? Masih hidup apa ya? Mana? Woi. Nih darahnya nih nyampe sini nih. Hidup lari dia. Enggak, kalau yang ini udah kena salah 2 kali ini. Masa masih Mana hilang? mana Bang?
Kemana? Sampai mau nembak yang mana? Hah? Kena tuh gantung. Saya lagi bidik itu. Nah, jatuh. Mantap, mantap. Dulu ya. Saya bidik, saya mau narik kalau udah jatuh. Masuk, masuk, masuk. Pak Elvinnya lagi nyari. Iya, di situ mungkin. Ada. Sebelah sini mungkin. Ah, sebelah sini. Di sini kayaknya tuh. Taburan bulu. Tenanan. Ekspresi, ekspresi. Mantap. Telak. Yang lainnya lagi masih pada bunyi loh. Hah? Mabung apa sih? Sik nom. Lumayan. Berapa poin? Poin 2. 4, 5. Oh iya 5. Tenanan iki. Iki penembak citu iki akhirnya. Eh? Tembus mati itu mati. Enggak tembus. Tembus ke dalam. Ya udah pegang aja tuh yang hidup. Kerjaan nih loh. Tina ini, Pen. Enggak tahu Pak mestinya Pak. Tembus nih, Pen. Tapi kan mati lah. Iya, tembus enggak? Iya tembus itu mati. Mantap Bos. Hah? Tina apa jantan? Kurang tahu Pak. Mana itu jantan itu? Oh, ada padinya itu ini nih. Enggak, bukan padi. Bukan padi, Apa? ini makan buah. Buah. Dan ikannya tuh nggak bau sama sekali. Ya,